МагӀил хатӀалъ хъвараб кагъат битӀизин Кьалдерил кӀалахъе жамагӀатазде. Жаниб пашманлъиялъ асар гьабураб гьабизин зигара хьиндахъ росдаде. БитӀун завалалда вас ракьулъ лъурав битӀизин рисалат мугӀалимасде, гӀагарлъигун агьлу гӀамгу киназде, соролел квераца хъвазин тазият. Загьир гьабунани магӀу чвахулеб, чучизин кагътиде каранзул бухӀи, бихьарасда гуреб жиб бичӀчӀулареб чӀарбилъ васлъиялъул къварилъи хъвазин. Анищилан ккараб гӀумрудул завал, загьирлъараб дуе Бичасул болжал, битӀун тӀегьалаго цӀад цӀорой ккараб карам цӀибилалда релълъараб ахир. ГӀилмудин камилав, калам гьуинав, гьабурабищ сапар нахъбуссин гьечӀев, гьитӀинал кӀудиял хӀеранав инсан, хӀайранлъун ккана ниж мун ракьулъ лъедал. Дагъистан гӀорцӀизе гӀураб хӀалимлъи гӀордал чвахунибищ букъараб вацал, къойил рузманазда гьабулеб вагӀза гьабурабищ къо лъикӀ жамагӀатазе? Къуръаналъул хӀафиз къанабакьги лъун, къого кинде ана къелев ракьалъе, гӀилмулъай диналъе гӀумру биччарав Бичасде тӀовитӀун тӀамунищ сордо? Бакъ гӀадинав васги къанабакь вукъун, къого кинде ана мугӀалимасе. КӀоларо хъвазени бухӀараб магӀу, чохьол эбелалъги вас хведал тӀолеб. ТӀолил вац-яцазул бухӀи абуни, хӀуруфаз кагъаталъ гьеб хӀехьеларо, хӀал гьелъул щваразда бихьун гурони, бицун рагӀабаца гьеб бичӀчӀуларо. Августалъул ахир, икълим гӀодараб, ЧӀикӀаса кӀудияв шагьидлъараб къо, къо цадахъго ккана дурги рухӀ ине, унтулеб каранда ругънал цӀилъизе. Лъица мажлисалъул щибаб байбихьи, Аллагьасул калам цӀалун гьабилеб, ХӀафиз ХӀамзатилан цӀар лъиде тӀокӀалъ Аюб-хӀажиясги ахӀилеб гьанже. Инна лиллагь бачун сабру гьабеян, ХӀабибасул хӀадис гьедин кӀалъалин, кӀвечӀес магӀил гуро чвахизе биччай, бераз бицунебин рекӀел къварилъи. КъасемоцӀ гӀадинаб гвангъараб гьумер гьанже бихьиларо эбел-инсуда, унарев рекӀелъа гьайбатав инсан гьимиларо тӀокӀал гьудулзабазе. ХӀамзат, дуда хадув магӀу чвахулев, чанги тӀалибго инсуда аскӀов, дур жонухъе рачӀун къулгьу гьабулел къойилго къокъаби камулел гьечӀо. ГӀагарлъун минатун, бесдал хъизан тун, хъахӀаб хамида гъорлъ жеманищ унго, эбел-инсул магӀу, лъимазул гӀоди, гӀурдалъ тӀупаниги тӀагӀине гьечӀеб. Щибилеб гӀадамал гӀурдал чвахунел, чара нилъее гьечӀого, валлагь лъечӀого, гьеб хӀукмугин къадар Бичасуллъидал берцинаб куцалда къабул гьабизин. Къуръанул хӀарф рикӀкӀун дуца малъараб, лъеги дуда цӀобал цӀаялда цере. Цингиги тӀалибал тӀолалго рикӀкӀун ТӀагьаясул квералъ кавсар гьекъеги. КигӀан нечаниги чорокал нижер Расуласда салам бугилан абе, дур инсул тӀалибал тӀолго саликал ТӀагьаясда гьари къабул гьареян. Къадруяв ХӀабибгун къурбат щванани, щванижги ракӀалде рикӀкӀада ругел, рекӀел мурад тӀубан тӀаде виччайдал, дунги кӀочон тоге назму гьабурав. Аллагь дур цӀобалъул цӀал щвезе гьабе, цӀадул гӀазабалъе хӀакъал нижеда, ХӀабибуллагьасде салатгин салам, суралъув пузегӀан жиб тӀагӀунареб.